El tutau e kau omes er a TMC, tia public advisory el mla er a memo, a lebo kimii. Following the Palau National Weather Service Office's weather statement at 7 a.m. this morning, the National Emergency Management Office, NEMO, would like to inform the public that the National Emergency Committee has reported that all schools and non-essential government offices are closed. The NEC has also reported that electricity is unstable with multiple outages and will provide more updates regarding electricity when it becomes available. Ngar er ngii a shelter er a Koror Elementary School el mla open, a hotline er ngii a 488-5780, a lsekum ng ousbech er a mo er ngii. Ngar er ngii a road blockages el ngar er ngii a ngar er a medal a Mingles Restaurant me a ikel bebil er a ralm er a Moto me a ralm er a Oreor, me kom mo kerekikl e mo mekall. Kmal mo klou a eolt, mo klou a chull, me kom secure a ikel kora loose items el ua tento, me a ua tabolei, me a ua ert, e make sure ke secure, e kora, me kom mo mekall a rael, on a light er kemiu, e alert el ng betok a chitel a rael. Okay, kmal mesulang e sel bo er ngii a beches el update, e ng lmuut el me update er kemiu. Kom sulang.